Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Alhamdulillah rabbil alamin, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana alhamdulillah pada hari ini, pada malam ini dan detik ini kita masih dapat berkumpul kembali bersilaturahim seperti biasa. Untuk mempersingkat waktu, marilah kita langsung dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Ustaz Nanang Sandi. Kepadanya kami persilakan. La syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim tsumma awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina al-ayat. Alhamdulillah merupakan kalimat yang paling pantas yang terucap dari lisan dan mudah-mudahan terwujud dalam setiap amal perbuatan. Karena atas kudrah iradah inayah Allah Subhanahu wa taala kita masih diberikan kemampuan, masih diberikan kemauan, dan tentunya kita masih diberikan kesehatan untuk menghadiri acara majelis ilmu ini. Maka mudah-mudahan setiap ibadah, setiap langkah kita dicatat di sisi Allah sebagai amalan solihan, amal yang baik, amalan sohihan, amal yang sah, dan amalan makbulan, amal yang diterima. Dan mudah-mudahan menjadikan sebuah kafaroh, penggugur, penghapus atas kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kita. Duyukur Rahman, tamu-tamu undangan Allah, alhamdulillahnya orang biasa kene majelis ngadongkapan ke majelis ilmu. Satu acan karena materi orang doakeun dua guru orang, Al Ustad Ahmad Hidayat sareng keluarga, tur Ustad Ade Maskur anu nuju udur gitu. Mudah-mudahan Allah enggal ngangkat panyawatna gitu nya. Deui damangkeun deui sabihara sabihari gitu. Alhamdulillahnya setelah kita melakukan musker yang sangat lelah gitu, kita masih bisa menghadiri acara majelis ilmu ini. Mudah-mudahan musyawarah yang tadi kita laksanakan sesuai dengan kata ya. Musyawarah itu syuro. Asal katanya meminjam dari kata syawar, artinya sesuatu yang keluar dari sarang lebah. Naon? Madu. Artinya setiap yang mencakup pendapat yang dikeluarkan, pendapat yang diambil dalam forum musyawarah, mudah-mudahan menghasilkan keputusan yang baik bagaikan madu, manis bagaikan madu. Dan tentunya bukan hanya baik dan bagus, tapi madu juga menyehatkan dan menguatkan. Mudah-mudahan keputusan-keputusan tadi dalam musyawarah bukan hanya bagus, namun juga menyehatkan dan menguatkan bagi jamiah kita. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, bahasan yang sudah kita ketahui yaitu tentang pewaris Al-Quran. Apabila kita mendengar kalimat waris, maka yang tergambar dalam pikiran kita apa Pak Bu? Pembagian ya, pembagian sejumlah harta, baik berupa perhiasan, tanah, rumah, tapi hutang-hutang. Itulah yang diwariskan oleh manusia. Namun berbeda ya, apa yang diwariskan oleh Allah dan Rasulnya. Yang diwariskan oleh Rasulullah bukanlah harta, bukanlah rumah, bukanlah bangunan atau kendaraan mewah. Namun yang diwariskan oleh Rasulullah yaitu dua hal, Al-Quran dan As-Sunnah. Seperti hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik, taraktu fikum amroini, telah aku tinggalkan
untuk kalian amro ini, dua urusan, dua perkara, lan tadilu ma tamassaktum bihima abada. Barang siapa yang berpegang teguh kepada keduanya, maka lan tadilu abada, tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. Jadi selama kita tamassak, berpegang teguh, maka jaminannya lan tadilu bihima abada, tidak akan tersesat selama-lamanya. Nunamina dipegang kan punya, kadang-kadang dilepaskan. Lamun urang ngalepaskeun Al-Quran dan As-Sunnah, pasti bakal sesat, bakal hilang. Lamun urang sesat, amal urang buruk, maksiat, berarti urang keur ngalepaskeun ieu warisan ti Nabi. Berarti Al-Quran dan As-Sunnah adalah tirkah. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, sesuai dengan ayat 32 surat Fatir. A'udzubillahi minas syaithanir rajim. Summa aurasnal kitabal ladina stofaina min ibadina. Kemudian kami wariskan kitab Al-Quran itu kepada orang-orang pilihan kami dari hamba-hamba kami. Di sini ada keistimewaan ayat. Di sini Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat aurosna, kami wariskan, tidak atoina, kami berikan, tidak anzalna, kami turunkan. Tapi di sini Allah menggunakan auros, kami wariskan. Mengapa? Dalam Qanunul Quran, hal ini perlu menjadi perhatian bagi kita. Maka saya kutip dalam kitab Ruhul Ma'ani, Tafsir Ruhul Ma'ani, karya Ahmad Alusi. Allah menggunakan aurosna karena memang nunamina sebab waris mewarisi, karena adatul irsi, asbabul irsi, sebab-sebab seseorang bisa mewarisi dan diwarisi. Apa sebabnya? Qorobatun pin nasab, kedekatan nasab. Putra sareng ibuna itu kan ada qorobatun. Maka Allah menggunakan aurosna, kami wariskan. Itu seakan-akan Allah terasa dekat dengan kita, dengan hambanya. Maka Allah wariskan karena sudah mendekat pada kita, terasa dekat dengan kita, maka Allah wariskan, yaitu Al-Quran. Pertanyaannya, pami urang nampi warisan bumi, tanahnya, kebun, dan yang lainnya. Sikap urang bagi kumaha menerima warisan, badai dilestarikeun, badai diical. Kenging warisan balong kolam, jual kanggo meser motor anyar gitu. Ya. Kedua warisan sawah, ical pengeka Mekah gitu. Jadi Haji Wahyu sawahna payu cenah gitu. Nah, gitu tuh nya. Sikap urang karena warisan Al-Qur'an bade kumaha? Karena bila kita menyikapinya warisan ini dengan salah, maka kita pun akan binasa dan akan celaka. Hobun akan rugi, hosirun akan rugi, hobun akan celaka. Apa celakanya? Dalam surat Al-Isra ayat 86 Allah menegaskan, wala in sina lanadhabanna billadhi auhayna ilaika. Kata Allah, dan jikalau kami berkehendak, maka kami akan lenyapkan, akan angkat apa yang diwahyukan kepadamu Muhammad, yaitu Al-Quran. Allah berkuasa menurunkan Al-Quran, Allah pun berkuasa mengangkat Al-Quran. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, maka di beberapa keterangan di antara keanehan akhir zaman, yang pertama, banyak masjid di kampung-kampung kaum muslimin, namun masjid tersebut menderita. Menderita bagaimana? Bukan menderita can beres bangunanna, moal aya caritana. Ngabangun masjid teu beres, pasti beres, ngan aya nu lami, aya nu sakedap. Menderita karena yang memakmurkannya tidak ada.
Nu adan eta kene, nu qomat eta kene, imam eta kene, makmum lagi eta kene borongan. Tah menderita anak kecil. Paling sulit teh memakmurkan. Nu kadua, keanehan di akhir zaman teh banyak mushaf Al-Qur'an di kalangan kaum muslimin. Namun sedikit sekali yang membacanya. Apalagi sekarang punya zaman canggih Android ya. Tinggal diklik Play Store mushaf Al-Qur'an, wah garadu sadayana. Pertanyaan Abi, pas muka HP, nu di sana nu tinggal teh naon Bu? WhatsApp Quran. Sebenarnya mah WhatsApp punya kirining Bukalapaknya, komo dagang online mah gitu. Pring Shopee cenah gitu. Jam 2 teh wah tinggal ieu. Gan pesan anu oh siap, bobo deui. Nah, hari ku adan mah nya padahal saur Allah hayya ala sholat, hayya ala falah. Ayo ya, bakal kemenangan beruntung terpercan gitu. Tapi ku icalan gitunya teh sapira gitu. Oh, henteu icalan. Seueur gitunya nu lalai ku HP gitunya, aya nu ku bisnis gitunya. Makana bade janten hudan kumaha, jadi janten petunjuk kumaha gitu nya. Lamun urang kana maca Qur'ana langki. Panitegeskeun dalam surat Al-Baqarah, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Mau jadi hudan bagaimana jikalau kita membacanya pun jarang, sangat langka. Biasana dibacana teh mun keur aya repet. Nuju ngandung hoyong kasep maca surat Yusuf. Palebah surat Yusuf nate pas di penjara anak gitu. Upami cenah nuju udur, nuju darah tinggi naik, gula darah naik, asam urat naik, tah baca we ieu 1000 kali inna anjalnahu. Atos naon Bu? Sungguhnya kami turunkan. Nah, sakitu we 1000 kali. Damang wah anger we naiknya. Sasatu aya gitu. Oh, mantap. Jadi salah memahami Al-Quran. Hati-hati, surat Al-Isra 86. Karena Allah berkuasa menurunkan Al-Quran, Allah pun berkuasa menarik Al-Quran. Bukan mushafnya tidak ada, bisa jadi orang yang mengerti kepada Al-Quran tidak ada, itu akan celaka, akan binasa. Maka surat Al-Isra ayat 86 merupakan wa'id, ancaman bagi kita sebagai pewaris Al-Quran dan As-Sunnah. Makanya Abdullah bin Umar sambil menangis berkata, la taqumus sa'ah, tidak akan terjadi kiamat hatta yarji'al Quran min haitsu najala, sampai Quran itu kembali di mana, di tempat dia diturunkan. Lahu dawiyun kadawinahli, Quran itu menggerutu seperti menggerutunya lebah, nyiruan. Lalu Allah berkata, fayaqulullah, Allah berkata, ma baluka, kenapa engkau Quran ini? Engkau menggerutu seperti itu. Kata Quran, minka kharajtu wa ilaika raja'tu. Darimu aku dikeluarkan, diturunkan, dan kepadamulah aku kembali. Aku dimiliki orang Islam, namun aku ini tidak dibaca. Maka sekali lagi, mari kita baca Al-Quran. Jikalau ahli-ahli Quran tidak ada, dicabut oleh Allah, maka akan sebuah jadi bencana. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Lalu bagaimanakah cara menyikapi Al-Quran dan As-Sunnah sebagai warisan? Karena warisan ini tidak seperti warisan harta, seperti yang tadi sudah disebutkan. Maka Rasulullah SAW memerintahkan kepada kita, yang pertama, bacalah Al-Quran. Seperti yang tadi tegaskan, mau jadi hudan petunjuk bagaimana, Al-Qurannya pun jarang dibaca, bahkan tidak dibaca. Abdullah bin Mas'ud dalam riwayat At-Tirmidzi meriwayatkan dari Rasulullah SAW,
Man qara'a harfal Quran hasanah. Barang siapa yang membaca satu huruf Al-Quran, maka satu kebaikan. Wal hasanatu bi isri amsalihah. Dan satu kebaikan itu dilipat gandakan 10 kebaikan. Artinya semakin kita banyak membaca Al-Quran, maka hakikatnya semakin banyak kebaikan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala aqulu alif lam mim harfun. Dan tidaklah alif lam mim itu satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, begitu. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, Utsman bin Affan pernah memberikan ukuran bagi kita. Jikalau hati kalian itu bersih, maka kalian tidak akan pernah bosan, tidak akan pernah kenyang membaca Al-Quran. Sekali lagi, kata Utsman bin Affan, jikalau hati kalian bersih, maka kalian tidak akan pernah bosan, tidak akan pernah kenyang membaca Al-Quran. Tah hoyong ningali kumaha raketna sahabat jeung Quran mah tingali urang ena jeung HP. Pan meus-meus HP namanya. Bangun tidur HP gitu nya. Alhamdulillah masih diberi kesempatan gitu ya. Udah mau tidur gitu sami dinya bismika Allahumma di statuskeun sadayana nya. Pasti taruh teh. Nah, aja statuskeun siar gitu. Pan pami orang bade angkat teh punya HP tinggalin di bumi. Wah, terus tebi widi moal. Widi Allah, HP tinggalin. Aya geus lihat teh. Mah, aya HP, aya dibukaan tuh. Untuk cenah di password. Oh, alhamdulillah cenanya. Tapi aya teu anu tos tebi gitu nya angkat Quran tinggalin widi moal. Moal. Lah kewe Quran masyhur cenah damut we cenah kitu. Nya da kitu bernya nya gitu. Da aya gitu nya, tapi ku HP aduh ya Allah. Mari Abu Umamah Al-Bahiri dalam riwayat Muslim, Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran. An yatim ya yaumal qiyamah sapian li ashabihi. Bacalah Al-Quran karena ia akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat. Hoyong syafaat peryogi punya. Nah, sudah seueur maca Al-Quran, hadisna sahih Muslim gitu nya. Bukhari Muslim mah pasti sahih gitu. Pami ibu bade meser kitab hadisnya, meser we lah Bukhari Muslim pasti tos dijamin eta mah kitu. Nah, punya selesai dina keng syafaat teh ku sering baca Al-Quran karena anjeuna bakal dongkap gitu nya di hari kiamat teh sebagai hujah gitu nya, pembela kanggo urang. Hujatun laka, pembela kanggo urang. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Yang kedua, bagaimana menyikapi Al-Quran dan As-Sunnah sebagai warisan, yaitu dengan belajar dan mengajarkan Al-Quran. Hadisna ti Bukhari, Imam Bukhari Utsman bin Affan. Khairukum man ta'alamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Ternyata setelah dipelajari, Quran semakin dipelajari, diteliti, itu makin banyak ilmu, makin banyak penasaran. Lain beres masalah, nama masalah kudu sering diteliti. Ternyata saur Nabi, jika Quran diteliti, lam yasba'il ulama, maka tidak akan membuat kenyang para ulama. Matapna para ulama gitunya kapungkur Ibnu Hajar gitunya, jarang bobo, jarang gitunya. Perut nate taket sareng tempat tidur, naliti gitunya, mempelajari Al-Quran teh gitu. Maka dengan mempelajari Al-Quran kita ini akan maju di antawisnanya. Belajar Al-Quran orang teh bakal maju. Dalam salah satu hadis, innallaha yarfa'u hadihil umata bihadil kita.
Sungguhnya Allah mengangkat umat ini dengan kitab ini, dengan Al-Quran. Allah mengangkat derajat umat ini dengan Al-Quran. Pilih ayeuna nya punya anu nyarios persis Quran Sunnah. Wah, mus Quran Sunnah moal maju-maju. Tah urang teh moal maju-maju bakal mundur. Tah mundur nanti urang teh keur maju. Tapi mun aya nu nyarios, urang lepas ti Quran Sunnah tah bakal maju. Tah maju nanti urang keur mundur. Sakali deui mun urang persis Quran Sunnah aya nu nyarios, wah cenah bakal mundur moal maju. Mundur nanti urang keur maju. Tapi mun urang lepas Quran Sunnah disebut ku batur maju, urang teh maju nanti keur mundur. Sakali deui Allah ngangkat derajat umat ieu teh ku Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, wa 'allamahu. Selain belajar teh wa 'allamahu, harus mengajarkan. Tah, ya bapak-bapak, ibu-ibu teh memberikan pelajaran kepada anak-anaknya surat Fatihah, trikulnya kulhu palak dina eta teh jiga teh sapira mun ceuk Sunda mah. Padahal eta teh bakal jadi sapiet amal gitu nya, ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat sampai hari kiamat. Mengajarkan itu teh gitu. Anu sabar mah biasana teh ibu-ibunya ngaulang murangkali teh, cok bapak-bapak mah nya jeruk kamu murangkali teh. Cek murangkali teh jiuk jeruk jiuk cek uing jeruk jiuk nyadak we salak kena gitu bapak itu ibu-ibu mah jeruk jiuk sabar we ibu mah tapi gak kerasa jeruk kalau sabarnya biasanya ibu-ibu bapak-bapak mah gitu biasanya mah kesabaran tapi kesedayanan nukatilu menyikapi Al-Quran dan As-Sunnah sebagai warisan, yaitu a'malu bih, dengan mengamalkannya. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imamnya di depannya, maka Al-Quran akan menuntunnya ke surga. Namun barang siapa yang menyimpan Al-Quran di punggungna, natonggongna, sanes Al-Quran yang digadong punya di punggungna disumputkeun, maka hakikatnya dia akan menyeret kepada neraka. Kenapa disumputkeun, Bu? Biasa nama hukum-hukum aya hukum cenah imah tuluy jeung urang sieun cenanya urang mah halal gitu, nah Al-Quran Sunnah haram disumputkeun. Kan bahasa Ustaz Romi mah teu aya nu teu butuh ku cai hujan gitu. Ngan aya nu muruku sunu hujan teh sabab teloyog jeung kaoyong anjeunna. Sapertos Al-Qur'an pasti cocok gitu. Ngan kadang disumputkeun teh teloyog jeung kaoyongna harita gitu. Maka jika sudah menyembunyikan Al-Qur'an, maka akan muncul ayat disembunyikan, sunnah dihilangkan. Hukum-hukum disembunyikan, bid'ah bermunculan. Cenah ulah bid'ah radikal, bid'ah teh bahasa Nabi. Ulah kafir radikal, sopan keneh kafir jeung non muslim. Cok, kafir teh harusnya tertutup gitu. Ai non muslim, non teh tidak, muslim teh salamet, teu salamet. Kasaran mana kafir jeung non muslim? Sekarang gitu punya. Cek bahasa kasarna mah ditajong terbentar teh gitu. Malah Imam As-Satibi dina kitabna Al-I'tisam anjeunna memberi penjelasan. Kitab Al-I'tisam ini bagi para ahli bid'ah gitunya, wah pikakeul pisan. La mafsadata ta'dilu mafsadata sunnata imata. Tidak ada kerusakan yang sebanding, yang paling parah dengan kerusakan membunuh mareman sunnah-sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa dimatikan? Sebab tadi teh ya, sebab hukum dina sunnah teloyog jeung anjeunna. Maka setelah keterangan tadi, cara sikap kita
menyikapi Al-Quran dan As-Sunnah dan warisan itu ada 3. Yang pertama membacanya, yang kedua belajar dan mengajarkannya, dan yang ketiga mengamalkannya. Maka jikalau tidak dilaksanakan yang 3 tadi, ingat surat Al-Isra ayat 86, wala insina lanadhabanna billadhi auhayna ilaika. Dan jikalau kami berkehendak, maka kami akan lenyapkan, akan hilangkan apa yang telah diwahyukan kepadamu Muhammad. Maka karena apa? Karena Allah berkuasa menurunkan Al-Quran, maka Allah pun berkuasa mengangkat Al-Quran itu. Bisa jadi dengan tidak adanya orang-orang yang paham pada Al-Quran. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, maka sebagai solusinya ayo urang lebetkeun gitunya, putra putri urang teh ka wadah jamiah urang gitunya, terus puguh Quran Sunnah gitunya, pada tawasus aya Pak Ustad gitunya, aya ibu gitunya, ayo gitunya sebagai kader gitu kan. Kader teh ibarat pistol gitunya, mun urang nembak sekali pan kada aya pelor teh cadangan, mun hiji mah teu aya di kader ripuh diserang ku batur teh, mana pelor mah kedah aya wae, kader mah kedah aya wae, teu kedah teu kenging aya jeda kader Quran Sunnah mah teu kenging. Maka setelah jelas aurosna ya, wariskan, maka sikap kita ini Allah Subhanahu wa taala membagi gitunya sikap pewaris Al-Qur'an ini kepada 3 orang sikap, 3 golongan, yaitu paminhum zalimu nafsi, maka di antara mereka ada yang mendolimi diri mereka sendiri. Dari Ibnu Katsir ya, dari Abdullah bin Mas'ud, beliau berkomentar, az-zalimu li nafsi al-mufritu fi li ba'dil wajibati al-murtaqibu li ba'dil muharramati, yaitu orang yang sering meninggalkan sebagian yang wajib dan sering melakukan sebagian yang diharamkan. Iya mah STMJ gitu Bu. Terang STMJ sudah tua masih jomblo sanes eta. Sholat terus maksiat jalan gitunya. Tetep Bu, manehna teh pewaris Al-Qur'an gitunya. Karena apa? Karena ada qorobatun, kedekatan keimanan ngan pewaris Al-Qur'ana, termasuk dolimul li nafsi, mendolimi diri mereka sendiri. Makanya Imam Bukhari membagi kedoliman itu pada 3. Adolmu salasa, kedoliman itu ada 3. Yang pertama adolmu abdu li robbihi, kedoliman hamba kepada Tuhannya. Yang kedua azolmu abdu li nafsihi, kepada dirinya. Dan yang ketiga azolmu li goirihi, kedoliman bagi orang lain. Maka adolimu li nafsi dan adolimu li robi, yang mendolimi diri mereka sendiri yaitu dengan kemaksiatan, dan mendolimi kepada Tuhannya dengan ketidaktaatannya, maka cukup bertobatnya teh dengan tobatan nasuha. Tan ieu mutil adolmu li goirihi, mendolimi orang lain, mengambil hak orang lain, ieu mah rada ripuh, kedah ukeun hampura gitu. Kanu dolimanana, kanu didolimanana, sieun naon, sieun muflis, terang muflis. Jalmi muflis teh uih ka akhirat nyana pahala salatna, zakatna, saumna, pahala ibadah nu sanesna ngan di jalan seep gitu. Seep naon, riab nu lagihna gitu. Da seueur dolimanana, wayahna ieu mah kedah diberesan di dunia kene, kedah diikhlaskeun, ukeun hampura gitu. Saur Muhammad Al-Bakir mah az-zalimu li nafsi teh al-khalatu amala solihan wa akhara sayi'an gitu. Orang yang mencampur adukan amal baik dan amal buruk, amal soleh dan amal toleh. Tan ieu adzalimu li nafsi, tetap pewaris Al-Qur'an kan bagian ieu. Nu kadua pewaris Al-Qur'an yaitu wa minhum muqtasid.
golongan yang pertengahan. Menurut Ibnu Mas'ud bahwa al-muqtasid al-mu'adi lil wajibati at-tariqul muharramati wa qad yatruku ba'dul mustahabati wa yuf'alu ba'dul makruhati, yang melaksanakan apa yang diwajibkan beres, diwajibkan, meninggalkan apa yang diharamkan, wa qad yatruku, dan sering meninggalkan yang perkaranya sunnah. Memang bila kita merujuk kepada definisi sunnah, mayusabu ala pilihi wala yu'aqabu ala tarki, dapat pahala bila dikerjakan, wala yu'aqabu, tidak disiksa bila ditinggalkan. Namun kita akan berdosa, Pak. 5 tahun we nya, 10 tahun di dia ya. Masjid Al-Furqan teu aya salat tahiyatul masjid. Bakal mati sunah-sunah Nabi, dosana eta. Immatus sunnah. Mematikan gitu, mematikan sunnah dosana. Maka ihya sunnah ini, menghidupkan sunnah ini harus, Pak. Apalagi Quran persisnya sebagai corong dakwah teh menghidupkan gitu nya. Quran sunnah urang kedah pangpayuna menghidupkan sunnah-sunnah Nabi teh gitu. Lah urang tebih-tebih, Pak. Dina Bulughul Maram kan anu bab biasa, iza akala ahadukum palayam sah nih. Apabila kalian makan, maka janganlah palayam sah, ya dah. Jangan dicuci dulu gitu nya. Hatta yang akuha wala yu'uha. Sebelum kalian dicicipi dulu gitu tangan teh gitu nya. Teu ke urang terus nu sanes tah gitu. Pan di urang mah tos asing gitu. Tuang di restoran gitu, restoran agung, urang kikieuan gitu. Wah, cenah teh mah ieu cenah udik gitu. Padahal sunnah Nabi teh teh karaos mah teh. Pareum sunnah Nabi teh gitu dalam motan teh gitu nya. Padahal sunnah Nabi eta perkara alit kan. Padahal sunnah Nabi gitu ya. Oh, makan korma cenah sunnah henteu eta. Komo tahun sekali gitu nya, pas buka saum wajib korma cenah aya gitu kan. Korma 3 cihaneut we cenah gitu. Cik urang buka korma 3 saya haneut culang cileun keneh tuh. Culang cileun keneh. Urang mah biasana jam teh korma 5 bala-bala 5 leupet 3 gitunya, kolak hiji tuang gitu, jamu eta mah. Komo nuju ieu mah sapara madinya salat di kosor cenah, tuang di jama gitu 2 kalieun cenah gitu. Cok aya gitu. Maka ayo orang hidupkeun sunnah gitu nya. Masalah kecil-kecil we gitu. Apalagi orangnya tadi muskaranya aya reaktualisasi nilai-nilai Al-Qur'an dan hadis gitu nya. Kedah gitu nya. Bukan hanya sebagai semboyan saja gitu ya, tapi kedah jadi pelaksanaan gitu di kehidupan gitu. Malah zaman Nabi Bu, aya kajentenan Nabina Robi'ah bin Malik al-Aslami. Anjeunna teh sok nangis Bu, teu pernah sareng Nabi teh nangis gitu. Nangisna teh teu pernah sareng Nabi. Eta saking cintana ku Nabi gitu. Ditaros ku Nabi, sa'alni atuh sok minta ka kami yang naon. Mun urang tawisan ku Nabi nya, sok sa'alni gitu ka urang. Wah, urang minta kenaon gitu nya. Paling doa Nabi mah dijabah gitu. Eta Robi'ah bin Malik ngawaler as'aluka murafaqataka fil jannah. Aku memohon padamu ingin menjadi gitu, teman rencangan anjeun di surga. Ku Nabi ditawisan deui, au goiro dal. Nu lainna geus aya. Lah, henteu daka eta hungkul. Cekap. Kata Nabi, "Fa inni ala nafsika." Ye bantu kami kerjiwa anjeun bi kasratis sujud. Punyeurkeun sujud. Imam As-Sauqani dina Nailul Athar jilid 3. Imam An-So'ani dina Subulus Salam setuju bi kasrati sujud teh fi sholati tatawu nyaeta salat sunat. Jadi salat sunat caket sareng Nabi, bakal tetanggaan sareng Nabi. Saumna aya gitunya saum sunat. Ulah saum nu teu aneh-aneh.
saum-saum nu bid'ah gitu. Malah kamari abi ningali na Facebook aya saum pelunas hutang. Aya deui salat pelunas hutang, salatna teh 6 rakaat. Macana teh surat Al-Baqarah ayat anu pangpanjangna gitu. Nu bab hutang teh 6 rakaat. Liqodoi saum cenah kitu. Liqodoi dain. Salat liqodoi dain kanggo ngelenasan hutang. Jadi engke tukang kredit datang teh Bu, pan atos aku salat gitu. Wah, ribu. Minta dibayar. Oh, ribu Bu. Aya salat aja. Aya deui salat hayang asup surga 1000 rakaat. 1000 rakaat. 2 rakaat kudu balak dinas. Tiap rakaat teh 1000 rakaat. Hayang ka surga Bu. Hoyong 1000 rakaat. Ah, tapi da urang mah nya tarawih di pilihan imam teh. Wah, bagian ulami cenah gitu. Kumaha 1000 rakaat gitu. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, malah Nabi ge gitu nya dina perhatian dina salat sunah anjeunna kantos nyarios. Aya engke dia akhirat teh perkara wajib teh kirang gitu. Salat perkara ibadah wajib teh kirang. Maka Nabi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan panduru nawafilihi. Lihatlah amal-amal sunnahna sebagai pelengkap amalan-amalan wajibnya. Hadirin iwatu iman rahimakumullah. Tah salajengna teh wayab alu ba'dul makruhati, dan sebagian yang hukumnya makruh dilakukan. Makruh teh naon wae? Ngarokok. Seueur makruh apanya? Tuang sambil berdiri makruh. Perkara makruh seueur gitu. Golongan yang ketiga, yang terakhir, wa minhum sabiqum bil khairat biidznillah gitu. Golongan orang yang paling utama berbuat kebaikan dengan izin Allah, yaitu al-failu lil wajibati wal mustahabati at-tarikul muharramati wal makruhati wa badil mubahati, yaitu yang melakukan apa yang diwajibkan dan disunahkan, meninggalkan yang diharamkan dan yang dimakruhkan, dan sebagian yang mubah pun ditinggalkan. Jadi yang mubah ge ditinggalkan ke golongan imam. Perkara-perkara mubah teh seperti kieu nya main game mubah tuh. Mubahnya kenging gitu, tapi kinten-kinten ngalaikeun mah ulah. Aya ustad main PS gitu. Kumaha muruah meureunna. Malah ku para ahli hadis mah nya ustad nimbang ge eta teh janten jarah. Janten awon gitu. Sieun cenah gitu. Aya ngirangan timbangan gitu. Ku ahli hadis eta mah kitu nya. Ku ahli hadis tah. Nimbang kumaha teh? Nimbang ieu gitu. Nya nimbang kiloan gitu punya. Eta mah zaman dulu gitu lah. Wah para ahli hadis ya. Yang mubah pun ditinggalkan, seperti main game gitunya, kinten-kinten ieu mah teu kenging. Seperti kieu sim kuring angkat gitunya. Kahujanan. Ngiuhan payunan diskotik. Dongkap ibu-ibu ngalangkung gitunya. Ningali abi pas dongkap ka bumi, bapak naudzubillahi min dzalik. Kang Nanang teh ceramah. Tadi ningali payun diskotik. Tah kinten-kinten ngarusak muruah mah mending pindah we gitunya. Tah sapertos kitu Bu ubah teh gitunya. Janten awon gitunya. Tapi payunan masjidnya. Mun. Tah ayat ieu teh ditungtungan biidznillah gitu. Dengan izin Allah. Ieu teh simbol punya. Kanggo asabikum bil khaira ulah ujub urah ria. Anjeuna aya di dinya teh ku izin Allah. Kanggo anu azolimu li nafsi ulah putus asa. Masih aya waktu, aya umur, tingkatkeun ibadah ngariung sareng nu soleh. Mudah-mudahan naik level ka al-muqtasid. Nu muqtasid pertahankeun, tingkatkeun ibadah, mudah-mudahan naik level ke as-sabiqum bil khairat. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, setelah kita tahunya
golongan-golongan tersebut gitunya. Bagaimanakah nasib 3 golongan tersebut nanti di akhirat? Imam As-Suyuti dalam Darul Mansur beliau menukil pernyataan Ibnu Abbas, umatahum umatu Muhammad, mereka itu adalah umat Muhammad, warasahumullahu kitabihi unjila, mereka itu adalah yang telah Allah wariskan gitu yang telah Allah wariskan kepada mereka yang telah diturunkan, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Maka lidolimi nafsi limakpur dihampura karena mendapat syafaat dari Nabi. Maka fungsina syafaat as-syafaatu li ahlil kabair li umati. Syafaat itu untuk dosa-dosa besar bagi umat. Golongan kedua, muktasid yuhasabu hisabai yasiro, dihisab dengan mudah. Tah nukati rumah sabikum bil khairo yadkhulul jannah ghairun hisab wala adab, masuk surga tanpa hisab tanpa adab, kari lebet. Golongan terbaikna. Hadirin iwatu iman rahimakumullah. Aya hiji takdir gitunya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam gitunya, sebagai penutup lah ya ulah meeting. Dalam hadis gitunya riwayat Imam Ahmad yang harus jadi perhatian bagi kita. Hadis tersebut melalui sahabat Uqbah bin Amr. Ini akhoku ala umati, sesungguhnya aku sangat takut gitunya bagi umatku, isnatain, 2 hal. Yang pertama Al-Quran, yang pertama Al-Quran, dan yang kedua laban. Amal laban, apa itu laban? Payatabiuna zaid, mereka mengikuti syariat agama yang palsu, tekukuh alasan dan landasan. Maka nalika urang nampi itunya share berita keagamaan, maka ulah di share deui, maka urang wajib itunya bertanya dulu kepada yang tahu dalilna, sabab urang mah toyong loyog gitu, sareng Al-Quran dan As-Sunnah puguh dalilna. Setelah mereka mengikuti syariat yang palsu, wayat ba'una sahawat, maka mereka akan mengikuti syahwat mereka. Apara'aita maitahoda ilahu hawa, apakah kamu Muhammad tidak memperhatikan mereka menjadikan hawa nafsu mereka sebagai Tuhan? Maka bahaya punya ketika hawa nafsu itu menjadi pangeran, ketika hawa nafsu menjadi panglima, akan menyeret kita kepada neraka. Dan yang terakhir, wayatrokuna sholawat, mereka akan meninggalkan sholat karena hawa nafsu sudah jadi panglima. Meninggalkan sholat tos teka rasa dosa deui, dan sudah jadi kebiasaan. Biasa itu karena kebiasaan. Wa amal Quran, adapun Quran, wa yu'allimunal munafiquna, mereka dipelajari, Quran itu dipelajari oleh orang-orang munafik. Wa yuzadilunal mu'minin, untuk mendebat orang-orang mukmin. Jadi Quran dipelajari untuk dibelokkan dari agama yang sebenarnya, untuk mendebat. Pan ayeuna mah seueurnya semua agama benar. Dalilna innal ladina amanu wa hadu wa nasara wasobi. Sungguhnya orang-orang beriman, Yahudi, Nasrani, Sobiin, dalilna teh eta. Yang seuri gitu. Wau nate da wau atop ceuk manehna teh pasti samakum. Jika saya makan tempe dan tahu pan sama, saya berarti dua nana dimakan ke saya. Maka ku abdi diuikeun deui gitu. Pan ina teh atuh tansibul isma wa tarfaul
hobar lah disumputkeun hobarna naon Bu man amana billah saya situ nu pinter urang we nu teu diajar maka PR besar gitunya mari gitu nya belajar gitu kembali mempelajari Al-Qur'an dan As-Sunnah karena tidak ada gitu ya pegangan lain gitu ya untuk selamat di dunia dan akhirat kecuali mempelajari Al-Qur'an dan As-Sunnah. Maka mudah-mudahan gitu ya dengan mengamalkan Al-Qur'an dan As-Sunnah antara hati anggota badan urang ucapan urang teh Al-Qur'an lah gitu menjadi akhlak urang teh mudah-mudahan gitu ya panginten sakit wae pihatur punya punten seueur kalepatan keleputan sakedap mudah-mudahan janten ilmu khususna kanggo sim kuring umumna kanggo iwatu iman sadayana gitunya mudah-mudahan ilmu nutos katampi cek Sunda nama sing jadi pasuk dina pesak gitu meh tiasa ngusir sifat pasek gitu ilmu nutos katampi sing kapatri dina ati kapake dina hate kapaku dina kolbu pikeun pokok dina amal ibadah gitu. Urang tedeun di handeuleuh sieum urang tunda di hanjuang siang paragi nyokot ninggalkeun Robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana inna rabbana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.